Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 15 tarík, 1 mac, 2025. Aijja yá házir óilam onorár muúntun kessú Ruáinggar ocántir hóbor loiyóre. Hás gorí aijja onorár muúntu hoiyúm de, Bangladecór muhájir kemfor mazé din bodin Ruáinggar gura gura fuain ókkol gereftar gorédde iín óite ar Arkanor mazé Mog terrorist, Mog bagiye añára Ruáingga 10-12 bosóijja fuain ókkol dóri dóri lizar gorédde híin óite ar Mondur uttor sáide añárar freedom fighter ókkol loiyóre Arakan Rohingya Salvation Army, ARA, etará dinidhá miliyóre Mog terrorist ore mariyóre kessú zagar mazé bicéc ze hoódde endilla kessú hóbor onorár muúntu aijja hoiyúm. Tóile báiyain, age cúru gorí Bangladecór muhájir kemfor mazé din bodin manúic ókkol gereftar gorí gorí liza liza eri 10 lak, 5 lak gorí thiañ usól goré tará dhahañti ókkolé. Tóile iín dhoóñr dhoóñr manúic baade gura fuainó héndilla bicí ligiyé de asé. Aijja uggúa gura fuar bídiyo onoráre dahái, ekkán 15 sekenna bídiyo. Hottírinco fua hondilla ador lage de uggúa fuare gola cúman gañrai félaiyé. Thiañ magedde bóle. Age onorá ekkána gorí, e gura fua uwára tá ki fua bad de híyan ekkána gorí saá félo. Aññí ekkána híyan tóki tóki híyanor uore hotá hoiyúm, age onorá enan saá félo. Abba, acha, taratari hocce go. Mare gato mare, tana finne. Te báiyain, dekí faijjó to. Uggúa dudór zadu, 5 bosór óibo beci beci. E fua uwáre lizai rosí loi bañdí, théngot de át bañdí, sála ekkánor mazé félai aijjé. Só fothó di. Sála ekkánor mazé át théng bañdí félai aijjé, híte dái boidé niki? Ó Ruáingga zati ól. E fua uwára tá thiañ maga boóut de, ó ba thiañ zugor. Te hotá de nozané, hotá de sáf gorí hoó nozané de uggúa fuare tuáñra dóri loi zaiyóre. 7 lak thiañ ki hoói magor? Ó báiyain, Razuwan fúno ela. E fua uwáre kéla toi neile de héntu dóri loi zai. Tilifún gorí bafottún 7 lak thiañ magir. 7 lak Bangla thiañ. Yá thiañ di nofarér, fuaré mari mari hañdabar, fuaré gola cúman gañrai félaiyóre, bídiyo gorí bafor hañsé de façé, bafe ki bordac gorí fare? Nofaré. Tóile bafe ki gorér? Ei yala bafe bóle agottú 50,000 thiañ diyóre bordac gorá báiye. Dui ek din sofor goró, mui tuáñráre thiañ dim. Héngori 2 lak thiañ loi bóle tará dordora báñgi, 7 lak thiañ to 2 lak thiañr mazé aiccé. Kintu yala 50,000 thiañ ei dalal ókkolóre diyé, ei dhahañti ókkolóre diyé, di baade yala hórat mager. Mosóide mosóide zai zai fuar bídiyo dahái, ar dece bidece Ruáinggar guruf ókkol asé, gurufe gurufe héndilla rekód ókkol di diyóre hórat mager. Ó mor Ruáingga zati ókkol, ze tará gereftar goríre gura fuain iín lizor, tuáñrattú Allaye tuáñrar dilor mazé endilla doiya maiya rahámot hoóde hín Allaye tuáñrar dilor mazé no de né báiyain? Beci ocánti lage de hotá. Duniya yíanor mazé añára uggúa Ruáingga zati buli hoiyóre duniya yíanor mazé Alla añára dhefáiye. E Ruáingga zati ibá kiyamot aiyé foijjonto cánti ói nofaribó, zodi ke nizoré nize añára bodoli félai nofarí de óile. Aziya uggúa ettirisso masum baccaré añára gola cúan gañraiyóre bafottú thiañ maga baré goilé, aziya zodi ke tuáñr fua uggúare héndilla gorí gañrailé, tuáñttú hondilla laibó? Yián tuáñra ó dalal ókkol, ó dojjal ókkol, tuáñra nobáfo bazi ól, báiyain ól. Beci ocánti lage de. Uggúa dudór zadu, hédin na uggúa cíl zafá di mari féler, ettór ettór hoccá maindóre. Baade do uggúa golat bazá dile toré zogorá de félan thiañ, 5 lak thiañ dile de, noóle toré Mog bagiré besi félan, Mog bagiré besile 2 lak thiañ óile faiyum. Héngor. E din bodin manúic ókkol gereftar gorí gorí lizai lizai eri. Iín ki gorédde? Iín añára Ruáingar bútottun hoóñtte zaibóu de bazi ól. Allaye rahámot nogoríbou dé iínoré yá. Iínoré rahámot nogoríle nogorók, aññí hoitó lagiyúm dé, añárar maa bóinain baf báiyain, ziín Bangladecór muhájir kemor mazé asó tákor. Ónora endilla gura fuaindóre neilto nodilé keénde, añárar koum zettór mazé jahél óigiyoi, zomana yó jahél zomana óigiyoi goi, rahámot nái, nizor fuaré mari félai faribóu, ítara nizor fuaré kinni bisai félai faijjé dé héndilla asé Bangladecór kemor mazé, 2-4-10 lak tiañ dilé nizor fua uggúa de féle kinnilla, kinni bese de bóle. Nizor biyai de, zonom di biyai de fuainóre de besi félai de asé Bangladecór muhájir kemor mazé añárar Ruáingaye. Tóile iín zettór mazé doiya maya nái, aijja uggúa endilla gura fuaré tará zulúm gorí kiyólla farer hoilé taráttu ador doiya dilor mazé nái dé, taráttu rahámot nái dé noó cúde. Tar fuaré te héndilla gorí faribóu dé tálla, foriyar fuaré gorí faribóu kiyá ita, añáttu saté de uggúa 5 bosóijja fua íbar añár nizor feçor fuar dóilla lager. Héndilla uggúa ador lage dé fuaré tará héndilla gorí zulúm gorí farer héen hoilé báiyain, nizor fuaindóre tará gorí fare. Tóile añár torfóttun Bangladecór muhájir kemor mazé zedún añár maa bóinain baf báiyain zindigi goródde asó, tákodde asó, onoré aññí bicí gorí rikuwes yar ageyó goijjí, yar ageyó añáre eçé dui tin sair zone héndilla refot diyé dé asé, añár fua uwá 7 bosóijja fua dóri loi giyé dé, tiañ mager 2 lak tiañ, tiañ hoçé faiyúm, guza hañdá haçí bonno dórer. Héndilla hoiyó añáre refot goijjé dé asé. Aññí iínor babote hotá hoói nodahái. Iín daháile aró sibibóu héen hoi. Yá, yián dahá foredde yián social media mazé, Facebookot, YouTubeot, ze honó social media mazé platform zedún, internetor line asé, beggún mazé furoiya. Zeçé saá héçe dahá za. Te yiánolla bóli aññí ekkána gorí onorár muúntu daháilam dé báiyain. Ó mor báiyain, mor bóinain, zetará Bangladecór kemot asó onorá, nizor fuaindóre endilla gorí sóoliba, zendilla dudór fuaindóre automatically bukot raká foré. Héndilla, 8, 10 bosóijja, 12 bosóijja fuaindóre uddúa tuáñra góror baár gorí neilto nodibá. Yala híba ítara, ya zettór mazé hoicca fuaindóre dóri liyate duk ói giyé goi, zar boitate mojjut ói zargói, ya gura fuaindóre loi zar tará rasta híba loiyé dé. Añárattú zodi ke e rasta híbattún, ocánti híbattún, zulúm híbattún basi táka foré hoilé, nizor safety re nizottú raká foribóu, nizor fuaindóre nizottú sóola foribóu, ar híinoré hoóir kessú gorí nofariyúm. Zendilla Azrailoré tuáñr ruú horíbolla aiccé, tuñí zetok foot dóriba dóro, zetok hoibá hoógoi, tuáñr ruú hámaka horí felaibóu. Zendilla azimma tuáñre sonnot gorábolla aiccé, tuñí salam dógoi, foot dórógoi, tuáñre sonnot gorá felaibóu hámaka. Endilla hodún mamela asé. Tóile iínoré foot dóri hoileyó lof faile loi zaibógoi, galali gorí hoileyó ek dhoilla. Tóile iínoré galali kiyólla gorí cuñçi borot diya foré, en hoi nohoilam. Tóile mor maa bóinaindóre bicí gorí aros gorá zadde, onorár fuain onorá safety hísabe rakíba. Acá gorí de onoráre hotá yiánor babote kessú hotá aññí buzái faijjí. Ehón aiyí Arkanor mazé, ehón Mondhú Butidong, Ratidong, e town iínor mazé Mog terrorist, Mog furikká, Mog bagi iíne hondilla gorí zulúm noiya torika loi gorér soóla. Arkanoré azad gorí félaiyé Moge. Yala zeéne Arkanor bútore koum zati ókkol asé, zedún zati asé, háñtto zat asé añára, éçe Ruáingattú yó fuain ókkol diya foribóu tará militari banaibólla, hókumot goráibolla. Manúic lobo de hottór, 8 bosórottún 12 bosór, 14 bosór e dormiyanor gura gura fuain, gura gura fuain, hoicca fuain no, hoicca fuain de fúrai félaiyé. Hoicca fuain za kessú asé, tá tabbe, tará thiañ foicá di hondilla Mog loi aza gorí táker. Tóile zeéne yala gura salanor gura gura fuain ókkol asé, zendilla niki 8 bosór, 9 bosór, 10 bosór, 11 bosór, 12 bosór, gura gura fuain eriya. Yá híinore bóle taráre Mogoré daféla foribóu. Górot aái zaiyóre no faribóu. Mogoré ezzet daféla foribóu, tará héçe training dibóu. Training di tará báca elóm cíkaibóu. Cíkai baade tará militari hamor mazé taráre use goríbou. Tará, yáni tará dórmo, Islam dórmo hodin no, no sinibóu. Ek motor mazé hárami cíkai boddú banai, cóoror gustó hábai, ze taráttu zendilla gorá foré héndilla gorí, baade tará lain loiré solaibóu. Há, hoór añára ki manúic fua uggúa ligiyé, ítar hóbor nái, íte mori giyói né, táke né, guli maijjé né, keén goijjé, añára ki hóbor loi faijjum né? No faijjum. Toi yala tarár torika yá uggúa niyalai. Ítara Mog terrorist inor Ruáingaré zulúm gorár torika sailé din bodin, din bodin bodoli, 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 bodoli aiyér. Dekó tuáñra, foóila hé durór mazé juan maiyafuaindóre rep goijjé, burá maiyafuaindóre rep goijjé, burá manúic dóri loi giyói, hoicca manúic dóri loi giyói, militari banaibólla hoói loi giyói, boóut dhoilla bodhoilla goitté goitté, yala zettór mazé ar torika fúrai giyói, Ruáingaré zulúm gorár torika zettór mazé tará hárai félaiyé, yá hoódde tuáñrár gura gura fuain, zendilla 8 bosórottú 12 bosóror dormiyanor fuain híin añáráre diya foribó. Añára taráre eskuló foraiyum, añára taráre hátiyaror théninó diyum, ek hotár mazé taráre añára hókumotor manúic banai diyum. Tuáñrattú zodi ki Arkanor mazé táka foredde óile, tuáñrattú añáráre, tuáñrár fuain ókkol añáráre diya foribó. Yá hotá yiánor mazé ki hoibá de báiyain? Yá hotá yiánor mazé ki hoibá de? Noti tohóne no faijjum. Añárar maa boin baf báiyain zenin Arkanor bútore asé, 5 lak óto 6 lak. Iín hondilla sifor mazé yián onorár muúntu dine dine boyan hísabe dahái de. Tará zaga zobin hári loir, boóut dhoilla bodhoilla gorí górottu niyala der, toóu e Ruáinga iín nizor woton sári aái no zargói. Iín duk faileyó, ocánti faileyó, zeéne fare héene Arkanor mazé tákibolla kucíc gorér báiyain. Toóu yala tarár fuain zodi ke gura gura fuain, nabalikka fuain zodi ke Mogoré dafála foredde óile, yá añárattú ar Arkanor mazé táka foribó né? Iín hodún de asé tará felain, añára Ruáinga nize baze Arkanottú dáibo óilla, zaibo óilla baddó, baddó gorédde. No zai hondilla gorí faribá? Tuñí uggúa Islam dórmo mano de manúic, tuáñr fua uggúa zodi ke Mogoré dafála forer héen hoilé, ekzak ebbe dafála foribó de. Híba eddin tuáñr fua de yían fuattú fuaré zaibói. Uggúa 8 bosóijja fuaré zodi ke tuñí Mogoré dafála héen hoilé, tará hábai, tará luwai, tará fonná forai, tará dórmo cíkai eri, tará hátiyar thénin di zodi ke luwai diyé héen hoilé, hotó bosór baade tará baf mar muúntu aníbo, yían isab nái. Tóile yá baf ma hoçé giyói, fuain hoçé giyói, tará eddin balek ói baade baf maré tuwailé tuwai no hoibó de, endilla taráre sistemor mazé félai dibó. Tóile etará yala hon lain loiyóre Ruáingaré zulúm goríbolla rasta loiyé asó. Aijjó fuain no liza lizaibólla elan goijjé dé. Tará yóntu fara fara miting gorér, ze fara mazé Ruáinga ókkol asé, e fara miting gorér. Elómdar ókkol loi, dhoóñr manúic ókkol loi. Tóile tará hotá híin boyan gorí di giyói diriya. Añára Ruáingar zenin elómdar ókkol sóiyi koumolla báfa sinta goródde asó, onorá gom gorí nozor do, gom gorí diyan do, onorá duniyaré buzó, e koum iín fúrai félaidde félair. Tará dórmor uzu de lizaibólla sistem ibá. Ibá tará manúic mari félaibólla sistem noó. Uggúa añára gura demak loiyóre báfi saidde báiyain, tará ibá sistem goijjé dé, e koum tará fúrai félai no farer hísabe, tará dórmor uzu thani félaibólla. Eén óile añára onoráttun duniyaré zanai fari ar Mogoré buzái fari, hon sistem loiyóre añárar koumoré niyalai aní faijjé dé zulúm ibáttun añárattú bicí báfi saá foribó. Acá gorór modde mor Ruáinga bái boináin, onorá añár siyasi goródde báiyain ókkol, onorá yián lói ekkána gorí báfa sinta goríba buli añár torfóttun aros gorá zar. Tóile yehón hoiyúm de Mondhúr uttor sáidor mazé zenin añárar Freedom Fighter Arakan Rohingya Salvation Army asé, etará loiyóre añárar zennúa ARA Arakan Rohingya Army asé, etará kessú dinot de tará ekzuk óiyore Mog terrorist loiyóre larái gorédde endilla hóbor añára din bodin faa zar. Eén baade yó giyó de hailla 14 tarikor din Mondhúr uttor sáidor mazé kessú ekkána farar mazé Mog terrorist ín loiyóre, añárar báiyain ín loiyóre, mujahid ókkol loiyóre mukabela óiye. Tará farar nam sóiyi sóiyi gorí elan gorí no de, aij foijjonto tará héçe bútore laráir mujólor mazé asé hísabe tará farar nam elan gorí no de. Tará cómoi loiyóre azad tará neeli zailégói, tará endilla farar nam ódde hoói elan gorí dibou. Tóile larái gorédde héçe bútore añárar Arakan Rohingya Army, Nobi Sonor guruf bóli onorá sinó, ARA, etará loi, etará óite añárar Freedom Fighter Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA loi tará dinúwa mili Mogoré maijjé dé. Eén óile Mogóttu gunári ki óiye, moijjé ki eén hoilé, tará leká mozin, tará hóbor mozin dahá zadde, háñtzon Mogoré mari félaiyé. Tinzon Mog zinta dóri félaiyé. Añárar báiyain ekzonó gáriyo no óiye, ekzonoré kessú gorí no fare, alhamdulillah hoó beggúne. Tóile báiyain, añárar báiyainde cómo cómo tará mare, tará kessú din zodi kiyá nizam mare tákile, onorá eén no buijjó de tará ham no gorér. Muúntu foillé zoura háf foillé há félaibo hoó de uwá, muúntu foillé zoura háf foillé tará há félaibo. Alhamdulillah, becá beci añí cúkuriya gorí ARA re yó, ARA zennú asé, etará yó hom, tará zonogonor, tará military force hom óileyo, tará aziya Arkanor bútore goli óri, tará beci din foijjonto zailla diya, lal diya, tuta diya, diya diya mazé accíl. Ó, tará dhahañdhi gorók, tará hórafi gorók, tará zendilla goríbo gorók, tarár báfa sinta ki accíl? Koumolla eddin kessú ham goríbou engori tarár báfa sinta híyan accíl. Yíanolla bóli añí agor agor bídiyo mazé yó bicí bar hoiyí de táibo. Añárar zenin báiyain dhahañdhi gorók, háñtiyar dozíde tonzim ókkol asé, iínoré onorá ínca no goríba. Aziya híin ekdin añárar hazot gólibo. Héen koilam, ze honó dhaái ók, 10 zon uggúa dhaái ók, tará 10 zon 10 cót háñtiyar to asé. Tará íba tuáñra bái ódde añár bái, ekdin tará añárar hazot mazé aibó. Dahá zadde Nobi Húsenor gurúp ARA héen koilé añár fura koume ínca gorí de uggúa koum, tonzim. Tóile hí kiyá ítara dhahañdhi goijjé, tará hórafi goijjé, tará zeilla mone hoó héilla goijjé héen koiyóre. Aziya lasor mazé añí dahá zadde tará sóiyi roóre aigiyói. Hédayet tó de híyan Allar átor mazé, Allattú hédayet diya foribó. Ze honókiyóre, tuñí añí honíkiyé hédayet tó de híyan dibálla añáráttu hé takot nái. Zendilla niki Allar nobittú de Muhammad sallallahu alaihi wasallam tó no accíl. Tóile báiyain, aziya ARA yó Arkanor mazé góli, añárar freedom fighter loi uggúa óiyori héndilla larái gorédde, héndilla dahá zar. Becá beci dua goríba, fura koume dua goríba, añár murubbi ókkol zedúne añár bídiyo bídiyo sór, onorá añárar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army lla óite ar ARA lla óite dua goró, hár mujahid ókkolla dua goró. Zenin Bangladecór muhajir kemor mazé aijó RSO r báiyain, tarár fotó ókkol din bodin dahá zar noya noya Bangladecór kemor mazé héndilla uniform ókkol findí, hátiyar ókkol loiyóre, beci cúndor lage, beci cúndor lage. Mogor tarár ham ki? Aijó hoói no fari. Allaye taráre yó hédayet diyére, zodi ke añárar koum ettefak ói giyé buli hoiyóre zennúa 2024, 25 tarík 12 macór mazé uggúa miting goijjíl. E miting híbar zoriya fura Arkanor mazé óite ar fura Bormar mazé óite ar fura duniyar mazé óite beggúne buzí faijjé dé Ruáingga ettefak ói giyé goi. Hénkoi añára Ruáinggar bútore zenin ei lidar namor hodún, cíngo bolod goru naiya, cíng sára bolod goru. Iíne uddúa dhoore óiye, e dhorar mazé iín ettefak ói giyói, Arkan de azad gorí felaibó. Yá añárar hána, añárar thiañ hoçé, añára koum de bisi no faijjum. Engori taráttu de dhor goli giyói, ar Arkanor mazé zenin Mog terrorist asé, e taráttu yó dhor goli giyói. Aijó dhor goillé asé, onorá dekór, din bodin Mogor torfóttun fous lekíle ki hoó de? Añáráre maredde, ARSA, RSO, ARA, tinúa mili añáráre maredde héen hoó. Kiyá? Ó din tará ettefak óiye buli hoóilde, yiánoré Moge furafuri biccác gorí gorí, itará de sóiyi sóiyi ettefak óiye añáráre maribó. Héen hoó tará dilor mazé dhor gola felaiyé. Kintu añárar báiyain aijó tará dilor bútore uán no óiye de, añára ettefak ói Arkanot zaiyóre ham goríyum de. Ettefak ói héttor hotá no. Ettefak óde ói, mui toré maf gorí diyum, tui more maf gorí diya, súrai giyói. Yián ekkán ettefak. Añára ettefak óiyi de kiyólla? Añára ettefak óiyi de, añára báiyain beggín áte hát milai Arkanor bútore zaiyóre añárar koumor bodola loiyum boi, añárar koumor hók loiyum boi, añárar maa boinaindóre rep goijjé de, añárar maa boinaindóre zulum goijjé de, iínor bodolaré añára fully ful mari mari loiyum de, héen hoiyóre Arkanot góliyóre larái goríle, toi baade buzá foredde ettefak. Ó báiyain, ettefak hoóde muthé añára gom ói giyói áte hát milai, assalamu alaikum, yián ettefak no. Añárattú ettefak ówa foredde kiyólla, yiánor uore aiyí. hás gorí Islamic Mass, onorar óite ar RSOr báiyaindor óite beci gorí aros gorá zar. Arkanor bútore, Arkane onorare dhahádde, añárare no, añára amam, añára no dóri no fari, gita no, kiccú no zani. Añára to zodi ke mal híba sola zaitam buli, añárare dhahár en goitam. Añára decót dure, añára Malaysia mazé buli añára beci dure, añára onorare fully full support gorí zaiyum, ze dur fari eddur modot gorí zaiyum. Onora meherbani gorí onorare beci gorí hoó zar, yar age ar tuáñrare no hoiyum en koilam, mogor ya abbar aire onorare hoó forede kiyólla, tara duwá dhai mili faijje en koile, ar tuáñra dui zon mili no faitta. Incállah, añára acá gorí de, onora yó beggúne zendilla ettefakor abas diyo, endilla ettefak ói Arkanor mazé zai añárar maa boinaindor bodolla, añárar Ruáingga zatir right olla buli hoiyóre ham goríba buli. Hás gorí añár hotáre eddur mazé céc gorí dir. Añár murubbi ókkol, añár bái boinain, onora zetará añár video bire só ar fúno, onorare dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.